El rock, en sus diferentes vertientes y subgéneros, provoca, desde sus inicios, un acto de rebeldía. Pero hay momentos en que este género musical ha ido más lejos con el mensaje a través del famoso rock de protesta. Sí, este rock, que ha alcanzado un estatus de mayor compromiso político, con nuevos ritmos e instrumentos, con su característica más distintiva: la disconformidad. Por eso hoy queremos llevarte por algunos de los actos de protesta más trascendentes a través de una canción o de un tema, con razones reales puestas en una composición y acompañamientos increíbles. Bienvenido de Escucha Escucha. Temas como la injusticia, demandas de igualdad e incluso himnos con un mensaje subversivo son parte de las mejores canciones de protesta que hablan no solo de sus problemas de su época, sino que trascienden sus eras, su tiempo, para convertirse en grandes expresiones políticas atemporales. Un mensaje contundente y fuerte. A lo largo de las décadas, el jazz, el folk, el funk y la música rock han hecho contribuciones a las mejores canciones de protesta de todos los tiempos. Y aquí hoy, de Escucha Escucha, te presentamos algunas de ellas. Billie Holiday, Strange Fruit, de 1939, una pieza que expone la pura brutalidad del racismo en los Estados Unidos en ese momento, a través de esta descripción cruda y poderosa de una imagen que representaba un linchamiento. Cuando Billie Holiday comenzó a interpretar la canción en el Café Society en 1939, temía por represalias contra él. Holiday captó el impacto que tuvo la canción y supo que tenía que grabarla en ese momento. Pero cuando se acercó a Columbia Records, su sello discográfico, temieron repercusiones y le dieron permiso para grabarlo para otro sello, difundiendo la conciencia de la innombrable crueldad y el sufrimiento causado por el racismo. Sin embargo, muchas veces que se escucha Strange Fruit, todavía se siente como una advertencia de un pasado no muy lejano. Woody Guthrie, This Land Is Your Land, de 1944. Guthrie grabó la canción como demo en 1944, cambiando el título y omitiendo el verso más explícitamente político. Aún así, This Land Is Your Land ganó impulso gradualmente a medida que se adoptó como un himno patriótico y se cantaba alrededor de fogatas, mítines y escuelas en todo Estados Unidos. Bob Dylan y Masters of War, de 1963. Masters of War muestra al joven Bob Dylan de 21 años en su momento más agudo. En el lanzamiento de su disco The Free Willing, Bob Dylan le dijo al crítico de Village Voice Nat Henford: "Nunca antes había escrito algo así. No canto canciones con la esperanza de que la gente muera, pero no puedo evitarlo con esta. La canción es una especie de golpe duro, una reacción a la gota que colmó el vaso, un sentimiento de que ¿qué puedes hacer?". Es una canción iracunda. El joven Dylan, obviamente indignado por un sentimiento de impotencia cuando los Estados Unidos se enredó en asuntos internacionales contra Cuba y en la guerra de Vietnam por razones que él consideraba egoístas e inexplicables. Ciertamente lo hizo. Dylan tenía una habilidad asombrosa para aprovechar el espíritu de la época, creando clásicos como este, escribiendo algunas de las mejores canciones de protesta de los años 60, y la historia no terminaría ahí. Sam Cooke, A Change Is Gonna Come, de 1964. Una canción de principios de ese año que fue un punto de partida para Sam Cooke, que no había abordado previamente el movimiento por los derechos civiles en su música, pero los tiempos estaban calientes, estaban cambiando, y se había inspirado tanto en Blowing in the Wind de Bob Dylan como en el discurso I Have a Dream del Dr. Martin Luther King. Cook tenía sentimientos encontrados sobre la canción, solo la interpretó en vivo una vez y se resistió a los esfuerzos del manager Allen Klein para convertirla en un sencillo. Finalmente la canción fue lanzada póstumamente y ahora se considera uno de sus discos más importantes y la canción es un himno de protesta de la historia musical. Buffalo Springfield, For What It's Worth, de 1966. Aunque la canción sobrevivió a las circunstancias, este hito de Stephen Stills se inspiró en un evento específico que vamos a platicarte durante 1966. La policía de Sunset Strip en Los Ángeles se impacientó muchísimo con los llamados niños hippies e impuso un toque de queda a las 10 de la noche, inicialmente apuntando al whisky a gogó, el epicentro del rock, donde Buffalo Springfield era la banda de la casa. El resultado fueron 2 meses de disturbios nocturnos, guerra en la calle, que propiciaron numerosas canciones e incluso una película clásica, Riot of Sunset Strip. La canción de Stills apuntaba más alto, captando los cambios culturales del momento y, lo más importante,
lo que venía en un futuro. Aretha Franklin y Respect de 1967 no es una canción de ella, pero la reescribió. Respect ciertamente no era un manifiesto feminista cuando Otis Redding cantó la versión original, aunque Otis tampoco era antifeminista. En su versión, su pareja podía hacer lo que quisiera con su tiempo siempre que mostrara un poco de respeto hacia ella cuando llegara a casa con el dinero. La versión de Aretha es en gran medida una demanda de que la traten bien, y ella reelabora ligeramente la letra para darse la ventaja, ya sea en el amor o en el dinero. Ella tiene lo que el chico necesita y es mejor que él se lo gane. El rey del soul. Entra también en escena James Brown con Say It Loud, I'm Black, I'm Proud de 1968. En ese año, Say It Loud, I'm Black and I'm Proud fue la primera canción en la que James Brown hizo una declaración abierta sobre los derechos civiles y era una forma surrealista de dar a conocer sus sentimientos. El tono del movimiento por los derechos civiles había sido hasta ahora el de una petición de igualdad, pero James Brown, sin embargo, salió desafiante y orgulloso. No está pidiendo cortésmente que lo acepten, no. Él está totalmente cómodo en su propia piel. La canción llegó al número 10 en las listas de Billboard y sentó las bases para el famoso funk. Creedence Clearwater Revival, CCR, y su clásico Fortunate Son de 1969. Mi favorita. Pocas canciones políticas han estado sujetas a más malentendidos que este clásico de John Fogerty, el tratado de la Guerra de Vietnam, que John Fogerty llevó a esta canción. Casi todo el mundo entendió lo que Fogerty quiso decir en 1969. La canción en sí señalaba, con el dedo de la naturaleza clasista del sistema de reclutamiento, llamando a los hijos del senador que lograron evitar el servicio militar. El nieto de un presidente, David Eisenhower, aparentemente inspiró esta canción. El coro No Soy Yo fue debidamente abrazado por jóvenes que no podían esquivar el reclutamiento. Sin embargo, Fortunate Son apareció más tarde en muchos comerciales y Fogerty no estuvo muy contento cuando Donald Trump usó la canción en mítines políticos. Nada que ver con la historia. Crosby, Stills, Nash Young y su clásico Ohio de 1970. ¡Qué historia! Una imagen también inspiró una de las mejores canciones de protesta de su tiempo. Una fotografía que fue tomada inmediatamente después de que la Guardia Nacional de Ohio abriera fuego contra los estudiantes que protestaban contra la guerra de Vietnam en la Universidad Estatal de Kent, el 4 de mayo de 1970. Y esta fotografía captura a la manifestante Mary Vecchio arrodillada, horrorizada y con la boca abierta sobre el cuerpo del estudiante Jeff Miller en el momento en que ella se da cuenta de lo que ha sucedido. Lo han asesinado. Cuando Neil Young vio la fotografía, se horrorizó lo suficiente como para tomar una guitarra que le entregó a David Crosby y vertir su ira en esta canción, llamada simplemente así, Ohio. John Lennon y su clásico Imagine de 1971, aunque hay muchas canciones de protesta detrás de Lennon. Las canciones de protesta política de John Lennon no siempre fueron tan esperanzadoras. En el mismo disco de Imagine estaban el veneno puro de sus canciones como Give Me Some Truth y el miedo de I Don't Want to Be a Soldier, Mama, I Don't Wanna Die. Pero también fue el hombre que escribió All You Need Is Love y su lado idealista se hizo presente en una canción que te desafía a imaginar un mundo sin guerras, sin fronteras, sin posesiones, sin religión. Un mensaje que décadas después y a pesar de todo, todavía lo estamos imaginando porque no se ha hecho realidad. Gil Scott-Heron, The Revolution Will Not Be Televised de 1971, se ha convertido en un eslogan tal que los escuchas primerizos pueden sorprenderse por la cantidad de ira injusta y aún relevante en esta canción política de Gil Scott-Heron. Con sus rápidas referencias a comerciales y programas de los años 70, es en parte una respuesta a lo que Scott-Heron vio como la superficialidad de la televisión y su incapacidad para cumplir con la experiencia negra. Marvin Gaye, What's Going On de 1971, el gran clásico de Marvin Gaye, la obra maestra, dicen algunos, es menos que una protesta, más bien es una canción de sanación. Él mismo lo comentó en aquel momento que la grabó. Era para ayudar a la humanidad y a sí mismo y para restaurar una sensación de paz mundial. Pero los orígenes de la canción no son tan pacíficos. Nació después de que el miembro de los Four Tops, Ollie Benson, presenciara la brutalidad policial infringida a los manifestantes contra la guerra de Vietnam en Berkeley. Él y el miembro del personal de Motown, Al Cleveland, escribieron la canción que Gaye modificó sustancialmente. La referencia a las protestas y la brutalidad se mantuvo, pero en manos de Gaye, la canción se convirtió en una súplica de comprensión con su frase
Ride Ons. The Wailers, la banda de Bob Marley, y el clásico Get Up, Stand Up de 1973, escrita por el maestro Bob Marley y Peter Tosh después de ser testigos de la pobreza y la opresión en Haití. Get Up, Stand Up es uno de los himnos más conmovedores del reggae. Pero sería un error tomarlo como una simple canción de empoderamiento. La canción va mucho más allá. La letra llama la atención sobre la naturaleza opresiva y dice que, en lugar de esperar una recompensa celestial, debes exigir la tuya ahora mismo. Get Up, Stand Up. La banda de Specials y el clásico Free, Nelson Mandela, de 1984, demostrando que las canciones políticas pueden al mismo tiempo mover las caderas y ampliar las mentes. ¡Qué combinación! Free Nelson Mandela, de Jerry Dammers, fundador de la banda inglesa de ska The Specials, fue un éxito de pista de baile, optimista y con un sonido alegre, que también se convirtió en el himno no oficial del movimiento internacional contra el apartheid. Es notable que una canción con ese mensaje político tan claro e intransigente fuera un éxito, pero lo fue. Cuando se lanzó la canción, Mandela ya llevaba 20 años en prisión, acusado de sabotaje e intento de derrocar al gobierno sudafricano. Pero la canción reclamó su lugar entre las mejores canciones de protesta de los años 80, elevando un poco más alto el perfil de Mandela como su causa. Para la liberación de Mandela de 1990, Free Nelson Mandela, esta canción estaba en todas partes, sin duda, una oda edificante a la libertad. Llegamos al clásico del maestro o del jefe Bruce Springsteen, Born in the USA de 1984, un disco que lo catapultaría prácticamente en su estado, en su ciudad, en su país. Born in the USA de Bruce Springsteen lo lleva a un nivel de superestrella en la Unión Americana. Muchos se perdieron de los matices no tan sutiles en el sonido triunfante de la canción que le da título, porque hay mucha historia de protesta detrás. La versión original que tenía Bruce de la canción era un vibrante rockabilly y grabado durante las sesiones de Nebraska en 1982, y esta refleja mejor el tono de la letra. Es la historia de un veterano de Vietnam que tiene problemas para adaptarse a la vida civil y se siente varado por la falta de apoyo de su propio gobierno que lo mandó a la guerra. Aún así, la versión, que se convirtió en un himno emocionante para aquellos que no escucharon correctamente el mensaje, podría ser más efectiva, en el sentido que la canción se convirtió en una especie de himno subversivo, llegando a audiencias que nunca habrían podido alcanzar en este formato original de protesta pura. Protestar, dar un mensaje poderoso a través del arte, en este caso la música. No sé si hoy día se está perdiendo esta rama del rock, en donde nos poníamos a reflexionar sobre los grandes problemas sociales de la humanidad. Algunos de estos que se llaman cantantes de protesta fueron muy investigados o perseguidos, como John Lennon o Jim Morrison, o muy criticados como Peter Garrett de Midnight Oil, y algunos sí han sido escuchados mundialmente como Bob Geldof y el mismo Bono Vox de la banda U2. Pero ¿cuáles fueron tus bandas favoritas o canciones de protesta? Compártelas con nosotros en tus mensajes y muy pronto espera nuestra edición con la misma temática, pero a través de los mensajes de nuestro idioma, el rock de protesta en español. Conéctate con nosotros y comparte para que nos enlacemos siempre de escucha a escucha.